Ketemu lagi di channel aku akan membuat slime ya guys, dengan 2 bahan. Ini slime yang kita buat tadi ya, tadi sore, tapi kita buat lagi tadi ini malam ya. Ini pas malam ya, lembut gitu loh guys, bagus banget nggak seperti slime yang lainnya. Sekarang aku akan nunjukin cara membuatnya ya guys. Jadi kita akan membuatnya dengan 2 bahan ya. Aku akan menunjukin bahannya. Lem cair, ini ya lem cair. Apanya Astro, kalian juga bisa pakai lem final atau lem blue atau lem deer glue ya. Gom ataupun boraks. Udah ya guys, 2 bahan doang. Terus hal yang kita butuhkan adalah pengaduk dan wadah ya. Jeng jeng jeng. Sekarang kita akan membuatnya. Pertama kita masukin lem Astro. Lemnya dimasukin ya guys. Masukin secukupnya saja, jangan banyak, terlalu banyak. Terus kita aduk sampai merata. Terus diaduk-aduk ini ya sampai gini. Terus kita masukin gomnya secukupnya aja ya guys, gomnya kita aduk sampai menggumpal. Ini ya guys, kayak begini toh. Ini sudah menggumpal ya, sudah menggumpal. Aduk-aduk terus. Ini ya udah mau menggumpal. Sudah mau menggumpal ya. Sekarang kita aduk terus. Aduk. Ini udah jadi ya. Ya, udah guys. Ini ini guys yang tadi ya, yang tadi aku buat. Ini yang tadi aku video. Ini kebanyakan ini ya guys. Aku ya guys, jangan lupa ya like, subscribe, and comment ya toh. Yalah, duluan. Tak terangkan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikuti channel aku yang lainnya lagi ya guys. Jangan lupa ucap itu apa. Dadah.